Kong to aplak ju to phala khadau ki yo Bible me ngonang. Kawang pa yayang sipsi ngonang. Praise the Lord, praise the Lord. Hello guys, aji bi moi Hindu manu ekta na, bi Christian hoi jai na, bishi deri hoi ja manu ase, Christian relation loi na na. Tai la maiki bimar ase koise, moi tai ke prarthana kuribole jai ase de. Hoile rasta over bia ase. Sai thakibi last tak. Hello guys, aji bi ami etu uncle aro aunty osor te pray kura ase de. Aunty tu olop bimar ase koi thaka pa moi tai jun la ghor bisari bisari kena ase. Uncle ase tai, tai Hindu ase hoile bi 2008 pra ami khan la Christian hoi ja manu ase de tai. Aro etia bi Nagamese Baptist Church te tai deacon na mapungsi? Mapungsi. Mapungsi kuri ase tai. De, bishi tai jun bi khushi ase etu nimite. Ami la uncle aunty etu bhabi kena ami tai jun ke prarthana ekta hoile bi loi dibo koi kena tai la ghor te punchi kena ase. Etu nimite piche te uncle pra tai la testimony bi ekta duita kobo. Etu nimite first te moikhan prarthana kuribo, etu sob khotom howa piche te ekta duita hoile bi ami khan kotha kuri na jabo. Hallelujah, Lord Jesus. Lord Jesus, etu amar laga etu bimar tu ki ase, sob tu Isor apni pra healing kuri dibi. Hai. Bi kinibole naparibo. Praise the Lord. Tai to besi asa nali kawang ase kadang nungai. Praise the Lord. Besi bhal ase. Etu para he hama khan hodai din tai ke nam ucha kore aru hama khan ki mange tai di. Praise the Lord. Aru hama khan ketia prarthana kori kini ghor para ulabo, ketia